YA Reang Bru Sornathi no twi Congress Bhavan o kaisa kokthum panda khwlaijakha Pradesh Congress ni songchama bai Sangrong salo. Kokthum panda o phai manjak phaikha kwcham MLA Rajeshwar Debbarma, Congress bodolni tangphang Hare Krishna Bhumik no khobwi kubun tangphangrok. Kokthum pandao kok narwkthani kwcham MLA Rajeshwar Debbarma saka, Bharat hao tongnai kubun dopharok Bharat hani bebak raidano khobwi joto manthai sokthai manma hai Reang Bru Sornathi rokbo Bharat hani bwsano borokno bo joto phaising twino nangkukmani sebrok rwnani nangnai kendro hapang hwnwi saka. Phainai 23 January tei 26 January salno khobwi Bharat hani hamkwraini bagwi uansugwi panda songchanai Congress bodol hwnwibo koklam narwkha. Lukurokno chubathani salbrumno Congress bodol logi rwnai hwnwibo kogo saka. Conference khlaimani to chini Congress ni high command, AICC theke ekta instruction, ekta direction chwngno khlaikha. Aboni khlaimani wngkha chwng program ekta announce khlaijak tongmani je lagatar February mas ebong January ni last dike chini program khlaina tongmani dolni oi CAA ebong CAB ebong o issue no twinai. Aboni poriborte tabuk jehetu SAGA INA abono twinai 23 tarik jehetu chini Netaji Subhash Chandra Bose ni jonmo din. Abo bolai khe SAGA INA abo palon khainani bagwi direction phaikha, abono khainani bagwi chwng program naharkha. Ar 26 January wngkha chini Projatantra Divas, Republic Day. Oro bo chwng je Bharat borso ni je constitution, je preamble no abono chwng porinai, reading khlaijaknai, aboni pore swmai, oath taking khlaijaknai, chini deshni rokhani bagwi, deshni kahamni bagwi. Erpore 23 tarik January o tongo Ekota Sammelon. Abo chini Mahatma Gandhi jatiyo jonok ni thwimani din. Ar jini o chwng faith prayer khlaijaknai, joto religious ni head oro twinai jar jar dhormoni je boi tongo, ba pustok tongo, dhormo grontho, abono holy scripture, abono porijaknai. Obo wngkha program. Aboni phataro bo swkango chini dolni khoroksa neta, chini senior khoroksa leaders, thangnai koyekdin age press conference o saka je chini Bru, je Bru rokni issue twinai ekta misinterpretation wngkha, abo ekta khakcha khakcha, partly partly khlaijakha, abo wrong message thang tongo public ni thani. Kintu a issue twinai chwng tini chini boktobyo wngkha hai, jehetu mo issue twinai resolve khainani bagwi nai, permanent solution bagwi nai Congress dol agini simino abo boni logi tongo, chini Reang jonojati gushtini bini hamkraini bagwi nai, boni permanent solution ni bagwi nai, boni je Indian constitution ni mutabek, boni Indian ni citizen jehetu, borok bo se khoroksa borok jeta sujug subida mama hai, borok bo sujug subida mana nangnai, oboni lokho twinai, borok dirgho din oro 23 bochor joira, 1997 ni simi tabuk 2020 wng cholikha. Long years, decades after decades, two decades like more than two decades. Obo to ekta deadlock situation. Kaji boni bwsa bwtwi chini generation after generation je quality education mana nango, food and security mana nango, abo totally borok thani o sei bebe maya ni karone central government no chwng dabi khaina muchungo je tao permanent solution nanani bagwi wngthung. Khe chwng tini khnakha, jeta local dailies ni bisingtwi chwng khnakha, tini Tripura rajyoni onek regional party rok nwngno ekta sasok dol rokno nungwi nai Delhi o Ministry of Home Affairs, khud montri Honorable Home Minister Amit Shah o kaisa boithok wngkha, jeta meeting wngkha. A meeting o boni problem solution khainani bagwino a meeting naharmani. Abono chwng welcome khlaio. Phiya ba Congress no so ono regional party, national party no so nungwi nai a meeting o amicable solution no thangkha hwnkhe teibo kaham kumo, abo teibo naithok kumo. Abo Congress nai. Khe Congress tabuk wait ma khainai. Boni permanent solution ni beparo chini Reang ba Bru jeta aroni je committee tongo, boroni je wngkha tongo, a somoisani nirikhe bong leader soho je oroni je regional party soho jara tongmani bisingo sothik siddhanto nai pusona wngthung, jate boni agami din khoti wngya twi, boni muchungmani tamo abono sothik babe abo total comprehensive discussion khaimani yagulo boni permanent solution nana than kino, jeno kendro sorkar kuno bhul podokhep ta nathung, further kuno abono twinai lingering process ta nathung, abono oti sotor tini mo program no borok je meeting no abono permanent solution na thang kabo tei kaham wngnai chwng hamjaknai. Ang logi chwng khakao positive ekta kisu result bair wngthung, obo chwng bong thani o chwng asa khlaio, bong thani chwng appeal khlainai central government thani o, jeno agami din chini Reang Bru Jonojati Gusti rok jeno kaham khe boni jibon jibika tongthani o kunu bada wngya twi khe kaham khe tongmana twi khe abo sorkar podokhep nathung, siddhanto nathung. Obono chwng nai Pradesh Congress Committee torof theke. Hambai. সমাধান হবে। আমরা চাই তাদের সমস্যা সমাধানে তাদের দৃষ্টিভঙ্গি থেকে, ব্রু ভাইদের দৃষ্টিভঙ্গি থেকে যে demand state government বা সেন্ট্রাল গভর্নমেন্টের কাছে দিবেন, সেই ডিমান্ডকে মর্যাদা দিয়ে সেন্ট্রাল গভর্নমেন্ট অতি সত্বর সেটা সমাধানের করবে এবং এটার জন্য যাতে কোনো রাজনীতি না হয়। I am repeating, Bru ভাইরা তাদের যে সমস্যা, সে সমস্যা সমাধানে তারা যে ডিমান্ড ফিক্স করেছে, সেই ডিমান্ড মোতাবেক যদি কেন্দ্রীয় সরকার রাজ্য সরকারের মত নিয়ে পার্মানেন্টলি সেই প্রবলেম সলভ করার জন্য উদ্যোগ হয়, আমরা হ্যাপি হব। এই ব্যাপারে আমাদের দলের তরফ থেকে কিছু বলার জন্য আমি আজকে আমাদের যে রাজেশ্বর দেববর্মা, ওনাকে বলা হয়েছে, ওনাকে কিছু বলতে।